Pärnu teater Endla alustas suvist hooaega kahe esietendusega, millest esimene on spetsiaalselt Seppo Seemanile kirjutatud monokomöödia Eesti mees ja tema poeg. Kas minu esiisa oli ikka mees? Ostis mu isakest maa välja, oskas rabada. Läbi aastate on etenduse autor Peet Petmanson filmi ja teatrisõpru naerma ja mõtlema kutsunud. Jutustus Eesti mehest ja tema pojast pakub vaatajale mõõdukalt segatud vormis mõlemat. Mina olin kirjutanud selle ühele mehele ühele toolile, et küll, et selles mõttes ma arvan, et seal oli väga palju mänguruumi, kuna lava oli sisuliselt tühi. Et kõik, mida ümber ühe tooli teha annab, seda selleks oli tal võimalused olemas. Keenias jooksis imetav ema 6 sekundiga 600 meetrit. Ja siis sa saad aru, et see kõik ju puudutab mind ka. Ta on üliandekas näitleja. See kord lisandus veel see, et see oli tema jaoks kirjutatud. Ja see oli tema teatrisse toodud materjal. Seppol on suur süda ja ta lõikab oma südamest suuri tükke, mida ta jagab publikule. Isa ärka üles, nääriga tuli! Isa ärka üles! Ma raputasin iga. Kuid milline on siis Eesti mees? Tal on mingisugused väärtused ja mida ta ei müü odava raha eest, vaid ta elab edasi oma poegades, lastes. Järgmine kord kohtuvad Eesti mees ja tema poeg Endla teatri publikuga tuleval pühapäeval.